Ye, kulungile-ke. Namhla ku-grade 3 isiNdebele sethu ngifuna sikhangele lamabala. Abaleni ngibone ngoba ngiyabe ngifuna ukuthi lani ngibone ukuthi liyabona. Kuthiwani? Umenzi lo mzuwa. Bala okubhaliweyo kuthiwani? Umenzi lo menzuwa. Bala kuhle Sikhanyiso, bala kuhle. Umenzi lo menzuwa. Akula yu aso nguyu lo. Lo. Nguyu, ngu-u. Asibale. Umenzi, yes. Elingaphansi. Lo menzi. Awuboni mele. Uzuthi. Awuboni mele. Awuboni nxa uqondile uhlezi waqonda. Akukhanyi. Awukhanyi nxa uhlezi waqonda. Hlala uqonda ubani? Ye, kuthiwani ibala elingaphansi? Lo menzi. Umenzi lomenziwa. Asitsho njalo. Umenzi lomenziwa. Lomenziwa, lomenziwa. Asibale njalo. Umenzi lomenziwa. Lomenziwa singakilizi isiNdebele. Umenzi lomenziwa. Ye, asichasiseni ke lokhu. Kutshoni? Inkulumo ezinengi nxa sikhuluma sithi thina kuyasichazela ukuthi ukhona owenze ulutho, ukhona olwenziweyo. Ngitshoni ngalokhu? Ngizalinika izibonelo. Ngithi ubaba ulima amasimu. Ubaba ulima amasimu. Asikhangeleni umutsho lo. Sithi asibaleni. Manini. Ubaba. Manini libhalile kuhle. Ye, asibalenini sithi Ubaba ulima amasimu. Ye. Meli indaba usithi awuboni ungahlala uqonde, hlala uqonde Meli, hlala uqonde uthi. Awuboni akukhanyi lokhu nxa uhlezi waqonda. Awukuboni akukhanyi. Akuboni. Eh? Kuyakhanya. Ye. Kuyakhanya. Ye, ungazuze ugobe uthwale nzima. Kuyakhanya lokhu. Mina ngibhala okukhanyayo lina yino libhala okuncuncuncuncuncu okungakhanyiyo. Ngithe la kukhona owenza ulutho. Right. Ngubani la owenze ulutho? Ubaba ulima amasimu. Ngubani owenza ulutho? Sikhanyiso. Ngubaba. Ye. Owenziweyo. Wenzeni ubaba Meli? Ulime amasimu. Ulimile antsho. Ulimeni. Ulimeni. Amasimu. Amasimu. Ye. So lapha okwenziweyo okungumenziwa yikuphi la? Yikuphi okungumenziwa okwenziweyo ulutho? Kuyini okwenziweyo kulo mutsho lo? Ubaba ulima amasimu. Kuyini umenziwa la? Kuyini umenziwa? Phakathi kwalowo mutsho uthi ubaba ulima amasimu. Kulomenziwa la, ukhona owenziweyo. Kwenziwe bani? Sikhanyiso. Kwenziwe bani la? Phakathi kukababa ulima amasimu. Kuyini okwenziwe ulutho? Phakathi kwale la lamabala amathathu. Ubaba ulima amasimu. Kuyini okwenziwe ulutho? Okwenziwe kikho ulutho. Yebo, Meli, akuzama. Ngamasimu. Very good. Dwala umfana lo, ngizamphakamisa mina. Ngizamphakamisa ngimfake la, ngigijime, ngigijime. Very good. Okwenziweyo, amasimu enziweni. Enziweni amasimu. Alimiwe. Nxa nxa nxa. Yiwo ayenziweyo ngoba alinyiwe. Umenzi mbali. Ngithe mina kulomenzi lomenziwa. Umenzi ngubani umenzi? Mbani obengumenzi la? Owenze ulutho mbani? Mbani Sikhanyiso? Ubaba. Uba. Very good. Very good. Ubaba nguye owenzileyo. Yikho la sithi thina ubaba ulime amasimu. Umenzi ngubaba. Thatha kule umutsho. Umenzi wethu ngubani? Umenzi ngubaba. Bese sizokuthi ngaphansi umenziwa. Ngubani umenziwa? Sitheni? Umenzi ngubaba, umenziwa male sitheni? Ngamasimu. Yeah. Umenziwa nga ma simu. Awu lina. Alina kuphela, lina kuphela. Ye. Umenzi ngubaba, umenziwa ngamasimu. Yikho engitsho ukuthi ngingakunika umutsho, khangela ukuthi umenzi nguphi, umenziwa nguphi. Angitsho? Ye. Asikhangeleni ke lo olandelayo, abansundu. Sike sakhuluma ngaleli bala elithi abansundu. Kenje sithe ngoba ngabanjani? Ngoba nabansundu. Nxa sikhuluma ngabansundu sikhuluma ngobani? Ngubani osakhumbula? Sikhulume kakhulu ngebala leli elithi abansundu. Ngabanjani abansundu? Sikhanyiso. Ngobani abansundu? Sikhulumile Meli, sikhulumile ngabansundu. Ngiyakhumbula ngisithi asiphikisenini ibala elithi abansundu. Sithe ngobani, ngabanjani abansundu? Yebo Meli? Yebo. Ngamakhiwa. Hayi, amakhiwa sithe ayaphikisa. Amakhiwa ayaphikisa. Abansundu ngobani? Ngabanjani? Ngabantu abanjani abansundu? Sithe liphikisa abansundu ngelithi abamhlophe. Abansundu ke ngabanjani? Yebo Meli? Ngabamnyama. Ye! Ngobani abamnyama? Ngaze ngathi ngobani? Ngalitshela. Sikhanyiso, ngobani abantu abamnyama? Ngobani Sikhanyiso? Ngabansundu. Eh? Ngabansundu. Obani? Ngobani abamnyama? Yebo Meli? Abantu abamnyama ngobani? Abantu abamnyama. Nguwe kathi wena ungumuntu onjani? Kathi wena ungonjani? Ulikhiwa wena Meli? Hayi. Sikhanyiso, ulikhiwa wena? Hayi. Mina ngilikhiwa? Hayi. Ngiyini? Ngingumuntu onjani? Omnyama. Ye, abansundu yimi lawe. Sonke ngaze ngalitshengisa ngalilokhuza ngenwele. Ngathini ngenwele? Ezabansundu labamhlophe ngathini? Ezabamhlophe zinjani? Zinjani Mel? Inwele, balenwele ezinjani? Ezinde, ngathi zinde. Abamakhiwa inwele zabo zinde zitshala. Ezabansundu zinjani ezethu? Nanzi zinjani? Zincane. Zimfitshane. Ngaze uzeluke Sikhanyiso. La azifiki, ziyabe seziqamukile. Kodwa amakhiwa abafazi omama ziyatshaya la. Ye, nansi-ke asikhangeleni, asibaleni la. Asibaleni. Abantu bafuna umhlaba. Yeah. Kulomenzi la. Abansundu bafuna umhlaba. Umenzi mbani la? Phakathi kwalo mutsho abansundu bafuna umhlaba. Mbani ongumenzi la? Yebo Sikhanyiso. Abansundu. Yeah. Very good. Abansundu yibo umenzi. Umenziwa? Mbani umenziwa? Kulo mutsho? Umenziwa male, mbani umenziwa? Abansundu umenzi. Umenziwa male. Yebo Sikhanyiso. Ngumhlaba. Umhlaba. USikhanyiso sekudobhile kanti wena kwala ngaphi? Male. Umhlaba ngoba yiwo abawufunayo. Abenzayo benza ulutho abansundu. Abensundu benzani? Bafuna. Bafunani? Umhlaba. Yikho abansundu umenzi. Umenziwa umhlaba. Ngizatha ngibhalelani ke le khathesi angisalitsheli ngiyalinika umutsho limbhalele umenzi kiwo lomenziwa lintshengise kanje asiphangisenini ngizalibhalela nanku lingitshele umenzi lo menziwa. Umbhale la ntsho lilakho kokubhala khonapho. Meli Meli buya, yekela ukucatsha. Buya Meli. Asibaleni lapha sithini? MaNcube wathenga Wathenga ini? Imbuzi. Yeah. UMaNcube wathenga imbuzi. Ngifuna umbhalele njengalokhu umenzi ubhala ukuthi mbali. Umenzi ubhala ukuthi mbali. Asenzeni masinyane masinyane. Isikhathi sethu sesiyatshaya kuyathi nqi. Kuyasicitshela namhla lokhu. Asibhaleni masinya. Umenzi masinya masinya Mel. Umenzi umenziwa. Umenzi uMaNcube wathenga imbuzi. UMaNcube wathenga imbuzi. Umenzi umenzi Ungabala mbone. Ah, libhala okukhulu khona ngiyabona. Okay. Ah, yeah, bhala okukhulu ngibo. Asibone masinya sokuyasivalela. Asenzeni? Asibone umenzi, faka sibone isikhanyiso. Asibone isikhanyiso. Umenzi, umenziwa. Amboni isikhanyiso sana phansi, akukhanyi lapho ubhale khona. Mbona hayi sana phansi ye ubhale kuhle but uletha imzila. Lapho ubhale khona kuse phansi, sana phansi khona ngizabona. Usephansi. Bisa sibone lapho ubhale khona. Faka kuye phansi. Letha umsebenzi wakho. Yes, tshedisa kubuye ngapho umenzi. Ngibona ukuthi umenzi, tshedisa kubuye kuwe umenzi. Tshedisa. Ngapho Sikhanyiso donsa kuyele kuwe awu bantu. Ya misa sibo, misa sibo. Misa khonapho Sikhanyiso. Bisa sibone mela ngingaboni. Sikhanyiso ubuletha kuhle kuyakwehlula ukuqondisa mboni. Meli faka sibone. Yes, isa ku screen mail. Mu Michelle bantu sesihamba. Yes, Sikhanyiso. Iye, zwana Sikhanyiso, sanale eceleni. Semboni le mail, Sikhanyiso khangela. Sikhanyiso. Mail sembonile kuqondile. Kusele Sikhanyiso. What? Khangela ukuthi wenze njani. Khangela. Khangela Sikhanyiso. What? Daniel. Sesihamba kade ubunga. Ye, bisa Sikhanyiso, tshedisa futhi eceleni. Eceleni Sikhanyiso. Mbona uma sane esandleni sakho sokudla Sikhanyiso, iphepha liye esandleni sokudla. Yes, litshedise futhi. Tshedisa liye esandleni sokudla. Usubeke phansi Sikhanyiso kusakhanya. Ye, misa khonapho Sikhanyiso, misa mbo. Ungahambisi. Isikhanyiso. Manje sesihamba isikhathi sethu sesitshayile. Sesitshayile. Bye.